tifanane, tifanane naye, tifanane naye Yesu, kudzichepetsa, tifanane, tifanane naye, ifuka kuimba, fanana ndi Yesu, fanane, tifanane naye, tifanane naye Yesu, kudzichepetsa, tifanane, tifanane naye, ndichifuka dzima mpanga kukhala wankulu. Ndiulandileni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Chale, mtumiki wanu, believer, lero pa 28 November 2024, malangizo, subtopic, meeting. Joshua chapter number 24. Tikuwerenga verse number 1. Mawu otsogolera. Joshua akumbutsa anthu zowachitira Mulungu. Joshua akumbutsa anthu zowachitira Mulungu. Koma bukwiri. Oh, hallelujah. Pamene mawu otsogolera omweyo buku lija loyera akuti Joshua alankhula ndi anthu ku Sekemu. Believer, subtopic today tikunena kuti meeting. Verse number 1. Bible ikunena kuti ndipo Joshua anasonkhanitsa mafuko onse a Israeli ku Sekemu, nayitana akulu 1, akulu a Israeli 2, ndi akulu awo, ndi oweruza awo, ndi akapitawo awo, ndipo anadzilangiza pamaso pa Mulungu. Tipemphere. Mulungu wathu, Mulungu wabwino, ulemelero, maramando ndi mayamiko yawe dzipite ku mpando wanu. Tilinso pamaso panu Jehova mmawa uno. Lankhulani, limbikitsani, chenjezani, dzudzulani, ndipo tidzamva m'dzina la Yesu. Amen. Believer, dzulo linali pano timanena kuti kusunga chiyero, moyo wa chiyero. Kudziko kuno believer anthu amasonkhana m'matchalichi. Ena makumana m'tchalichi, ena makumana pansi pa mtengo, ena makumana m'mapirimu. Funso nkomari, chiyero chilipo? Mukuyenda momuwa pa Mulungu, mumanthunthumira ndi Mulungu. Zimakhala zomvetsa chisoni kwambiri anthu akuchoka ku msonkhano, akuchoka kopemphera, koma ali munsewu nkumagonana. Pali chiyero, musunga chiyero. Zumvetsa chisoni kuri mayi wachigwirizano ndi mkulu wa mpingo ali pa chibwenzi. Musunga chiyero.
Believer, Mulungu alibekaso ndi chiudindo chanu. Mulungu alibekaso ni mavalidwe yanu. Kodi mukusunga chiyero? Mukuyenda mamuopa Mulungu? Ndamika Ambuye kuti mumayimba kwa mpiri endi mungayimba anthu kumadalitsika funso nkumati muyenda njero. Muyenda njero. Muli pa udindo sekretari kumamba kulandira ulemu. Ndinu general treasure, Ambuye alemekezeke. Ndinu ndikoni kumamba kulandira ulemu. Ndinu mkulu wa mpingo, Ambuye alemekezeke. Mukusunga chiyero. Mumamuopa Mulungu. Mumayiopa tchimo. Mulungu chimene kufuna kwambiri Believer nkusunga chiyero. Usamachite phada. Pachuluka mpiri masiku ano machechi member. Chiyero mwaiwo mulibe. Chimo saopa. Kutukwana amatukwana. Kunama amanama. Kunyoza amanyoza. Zigololo zili nkari. Kusilira sinkhani. Kupha alibe mantha. Amachita china chilichonse kuchali chinso amatumikirako. Kuchali china namba 1 kuchimwaso namba 1. Kudalilika kwa mpiri komanso kuchimwa namba 1. Bodza kuombanisa anthu namba 1. Akamaoneka ngati apangero. Rapapapapapa redetete akamapemphera ena kuchita kudzigubudiza mpaka nakugwa kumangolira anthu kumati mzimayi wodzodza mzimayi uyu akulankhula Mulungu koma oshoka ugonedwa. Phada padzadza phada masiku ano. Kuli phada masiku ano. Kuchitika nyasi masiku ano. Ndukamba ndi ena mwana aliyesa amene mukubereka okhala mbambo wake. Mwana uyo bambo wake alikuwa kuti mwana uyo mudagona ndi akuti mwana koma mumpingo ndinube mayi wa chigwirizano, mayi wa dolika, mayi mvano. Ambuye akulankhuleni. Ndikunena ndi ena muli ndi mamuna wa mwini. Kuchita kudziwa kuti mamuna uyuyu ngwamwini. Ngwamwini mamuna. Nkumamulekabe nkumakhala nyumba mwana. Nkumamuzembera anzanu. Ena mukugonana ndi amuna anzanu. Mukakomana ni nzanu asisi. Achemwa. I love you. Ndinakusowa. Nzanga ndiwe wekha. Iweyo. Mulungu adandipasa iwe kumbali kumukuzembera mamuna wake. Akangokumana ni mamuna wake. Mulamu. Ndachipusisa chinzanga chicha sichikuona. Mulamu tamvera kulibe chinsinsi zidzaululika mmawa. Baibulo kunena kuti pafunika chiyero. Kusunga chiyero. Ndilizekwerere. Believer ndilizekwerere. Inyo mukatembenuka mtima sikuti anthu asiya kuchita zoyipa pa dziko pano. Ayi. Mudalapa kuhula ndi dzikoli. Musaganize kuti anthu sachitaso za uhule fali matembenuka mtima. Kuteko anthu adzigonedwa abe, anthu adzichitabe zoyipa. Iweyo amene chisomo chakupeza, sunga chiyero. Maganiza wakwatidwa. Bwanji ukuchitabe dzakale ngati sudakwatidwe. Bwanji chiwanda cha uhule chakukakamira. Bwanji chiwanda cha umbava chakukakamira. Bwanji chiwanda cha mwano chakukakamira. Bwanji ukuyendabe moyo wa chikunja wadzana. Ndilizepherere sunga chiyero. Ndinene ndino tsogoleri sungani chiyero. Ndimati ndinene ndi azimayi onse sungani chiyero. Ndinene ndinu akwaya mistesi, akwaya mastala, sungani chiyero. Paya yanu imayimba bwino kwa mpiri koma chimene Mulungu akufuna ndi moyo wa chiyero. Moyo wa chiyero. Enati mpingo wathu ngodzaza, mpingo wathu ngwanthu ophunzira ambiri, mpingo wathu muyenda nchero. Ophunzira nokhano mukuyenda nchero. Kapena kuti sukulu yakuthandizani mene mungathe kuzemberana bwinobwino anthu osakudziwani. Mukhoza kwazemberane koma simunganzembere Mulungu. Mukhoza kuzibisa kuti Bwana asadziwe koma Yawe akudziwa.
bukhoza kwabisira abusa koma Mulungu akuona. Ndimati ndilisekherere kumwamba amasangalala ndi anthu amene amasunga chiyero, amayenda mchoonadi, amathuthumira pa Yawe. Bilifa ndinanena dzulo, iyi ndi topiki yapadera yoti tikhoza kuyikambirana mpaka nanso masiku 100 moyo wa chiyero. Nkumakupasani munthu mmodzi mwamonoyo. Pali anthu ambiri opemphera amene adakana phada. Bilifa adakana phada. Ena mwa iwo ndi ajotchuka mmadziwa ja Shadraki, Meshaki ndi Abedenego sadalole kuti amfumu apake matope. Adayankha kuti ndife Ayuda sitimalambira chimtengo. Adachisunga chiyero. Ngakhale kuli ku dziko la eni olo kuno sikwathu ku Babuloni, bwana Nebukadinezara mtengo sitimalambira. Kamuriponya moto, kamuripa, kamurimanga, komaraka akamira chiyero, phada sitikuchita. Nditopiki yabwino kwambiri. Dzaka dzina kanchaka chiti naiphunzisapo amene tachokera kutali lonse mukumbukira kuti Yesu inali topiki yabwino kwambiri. Dzaka ziwiri zadusaso moyo wa chiyero mumavala bwino kwambiri. Mutu wanu mumamanga duku loyera, koma zilibe ntchito duku yoyera nkari muli ndi chimtima chakuda. Tamika Ambuye, chechi inifomu yanu imachita kukongola pa dziko pano. Ndi number 1 inifomu yanu. Mukamavala ngati abwino kumati Yesu ndi mpingo wakuti uwu. Zilibe ntchito ngati nkarimo muli chakuda. Yesu anati muli ngati manda opaka njereza, kongolesa kunja mkati muli mafupa. Manda opaka njereza ali kuli ngati kutsuka mbale kunja, koma mkati muli litsiro. Kuteku kuli ambiri Bilifa kudziko kuno akamagoda ngati apa riyamandorobo rakakakakaka, koma mkari mwawo manda opaka njereza chidetso. Ndilengeze ichi lapani, mujape mkari mwanu, mumpepese Mulungu. Mwachitanji dzulo wiki atha mwachitanji? Ndikunena ndi inuyo. Ndamika Ambuye kandi atsogoleri kandi abusa amanena kuti ndinudalitso. Kodi Mulunguso akunena kuti ndinudalitso? Inuyo ena mati ndinu chilimbikitso. Mumatidalitsa mukapezeka pamalo. Funsanga mkumari pamaso pa Mulunguso amanena kuti mukasoweka mukapezeka inu pamalo ndinudalitso. Mulungu akunenaso choncho. Kudziko kuno anthu ali ndi zachinsinsi ngopemphera koma azitumwa. Olo maudindo eniniyo mpaka nadapitana kwasing'anga kuti akwezedwe. Zomwezi kuti mumkweze khale sekretary letu, khale ndikondi mpaka na kwasing'angawo ine udikondi mpaka na chitumwa ndi udikondi. Chitumwa ndi udikondi mumalandira ku dikondi. Why? Anthu adzindilemekeza. Ndimati ndinene ngati sutembenuka mtima Yesu nkubwera akakutenda. Leka phada lapa. Timakambirana dzulo zimenezi. Lero Bilifa tikunena kuti meeting. Oh hallelujah. Kama buku ya Joshua indidalitsa kwambiri. Bilifa tili kumapeto kwa bukuli. Tili kumapeto sindikudziwa katimaliza wiki ino, katimaliza wiki ya mawa, koma musayiwale ndi phunziro imene timanena kuti ulendo. Tachokera m'buku lija la Genesis, kudzabwera buku la Exodo, buku lija la Levitico, Numeri, Deuteronomy, mpaka napa tili buku lija la Joshua. Nkhani yake yonse timakamba na za ulendo. Endi kumapeto kuti kuone fe malangizo chifukwa ulendo jafika. Akhale bwanji m'Jerusalemu. Ndetu kuona malangizo kumapeto. Lero tunena kuti meeting.
msonkhano koma wa zokambirana. Haleluya. Birifa ndili mkatundu lero. Meeting ndikupena kuti sindikunena wedya tsopano pa inu. Zimachitika lero ndikufuna ndilize kwerere. Mukamafuna kuti zinthu zanu zilongosoke muzikhala ndi nthawi ya meeting. Mundimva? Meeting ndiofunikira kwambiri. Kaya ndi mboma, meeting ndiofunikira. Kandi ndi mabungwemu, meeting ndiofunikira. Kaya ndi pa chalichi, meeting ndiofunikira. Kaya opanga ma business, kandi pa grupu ya mapemphero, kasha mapemphero, meeting ndiofunikira. Chifukwa ngati simukhala ndi meeting ndekuti zinthu zonongeka. Birifa ndikuza chingakhale pabanja pamasoeka meeting. Tikamanena kuti meeting ndekuti mulipo anthu oposa mmodzi. Meeting sichitika ni munthu mmodzi, ayi mukhalepo awiri atatu kuti kunambala imayambira pa 2. Meeting ya anthu 10 ndepali meeting ya anthu 20 kapena ya anthu 100. Birifa ndi meeting tili madzi mwana Mulungu. Meeting imatanthauza kuti mupita kakambirana. Nderipo meeting ina sikuti sonkokambirana iya. Birifa sanditsotse ndivomereza abusa mufuna munene kuti chani. Meeting ine mangokhala kuti wina angobwera kudzangolengeza announcement basi. Sunga thirepo ganizo lako, abwera kudzangolengeza. Anthu amasonkhanitsidwa bwerani wina kudzangoyima kusogolo kuyambira lero tidzitere. Birifa kumene kuja nkulengeza ndi msonkhano inde koma dangoti sonkhanisa kuti akaruze zimene ali nazo. Haleluya. Ma meeting ena ongolamula. Iwe kapange chakuti, iwe upange chakuti, iwe tachita motere, iwe tachita motere, ulibe kuwiringula. Ma meeting awawa ongolamulawa, ma meeting awawa ongolengezawa. Ambuye alemekezeke. Koma ndimafuna ndinene ichi, musadafike polengeza, musadafike polamula. Chinthu chimene chimayambirira ndi meeting ija yochita akambirana. Zimene mungamange miuru yokwanira 10, zimene mungamange anthu 13, zimenezo mumampasa wina kuti akazilengeze. Endi zimenezo zimakhala ni mphamvu, zimenezo zimapangisa kuti church, kaya kuti ndi gulupu, kaya kuti ndi boma iyende bwino. Koma zoti ndanena. Birifa kudziko kuno kuli utsogoleri uja woti ndanena. Utsogoleri osamva saena. Ndanena kureko zipembedzo zambiri, mabungwe ambiri akuonongeka, ngakhale mabanja ambiri akuonongeka, palibepo meeting. Samakambirana chilichonse. Birifa ndikukambitsa meeting olo mutati mwalandira ndalama zanu. Salary mwalandira lero date 28, ena mwalandira kale posoeka meeting. Mukambirane ndalama zabwerazo. Meeting yake nja budget, ndalama zisipite kuti tigule chani. Birifa tilibodzika kuti anthu amakhala pansi nkumakambirana munjira imeneyi, banja lawo limamangika. Birifa sanditsotse izizi zimamanga banja izi. Mkazi amamva kuwerengeredwa. Ena nuni muli pa ntchito ndi mazimayi, mamuna amamva kuwerengeredwa.
Tivangedere. Mukambira. Hallelujah. Meeting. Bible nakuti Joshua adaitanisa meeting. Joshua adaitanisa meeting. Atakalamba asadamwalire meeting adaitanisa ndisafe ndimau. Adaitanisa meeting pofuna ukonza zinthu. Adaitanisa meeting kuti alongosole ntchito. Adaitanisa meeting. Ndatika mapita nkudusa nayo chapter 24. Nde mundu usana kuti meeting imene idali ndalemba kapena padali kukambirana. Hallelujah. I believe ndikulankhula kwa wina wake. Chimandisangalatsa pano pankate wa moyo. Pali anthu mitundu yonse. Pano zinduna zilipo mpano. Ma MP yalipo mpano. Ena ni ma spiritual daughter. Ena ni ma spiritual son. Adi nduna nduna. Bambwa muzimu ndi achale. Nduna. MP. Ena ndi asilikali yalipo mpano. Ena police. Tini ma doctor yalipo mpano. Ena manesi yalipo mpano. Aziphunzitsi osaraphunzitsi wamba. Pano pali mapeya pano. Pali mademo pano. Akulu ona zamaphunziro m'Malawi muno. Message ngati sayilandira pankate pano anthu amapasirana ndipo ndimati nene chimenechi tentidzigwirana manja. Ena muitenga grupu yemuiponya kureku ifikira dziko lonse mpaka na ku America. Message ndimafuna ndinene kuti muzikhala ndi zokambirana. Muzikhala ndi meeting njofunika. Meeting ya mapemphero njofunika. Kukamanga mfundo njofunika. Osamangofika kulengeza zinthu zimene wadzipeka weka. Inu zinthu zagulu muzisamala nazo. Edi zinthu wangudzitenga weka kungokambira za mutu mwako. Believe ni mafuna nenechi. Ntchito kandi kampani musomatenge ngati banja lanu iye. Ena mukuyendesa makampani ngati banja. Zimene mwanenazi zimene mwalengeza zimwakambirana ndi ndani? Mwamanga kuriko. Weka basi kumangopanga zonse pali mau pachishewa. Wanzeru zaeka. Adavika nsima madzi. Safunsa adajapula. Amarero waku. Murumodzi susenza denga. Tikamaitanitsa meeting timafuna kufunsira nzeru kwa ena kuganiza bwanji, ena kuchona bwanji, kodi chiyende bwanji, kodi dzikhale bwanji. Osangodzuka mpalampa ntuwampana ndi akazako mpaka na kusintha chilichonse ku kampani. Mpingo wakulu kwa mpiri. Kumangodzuka weka nzeru zako kuambira pano tidzenda ndisi. Tidzipanga isi. Bilifa ni mafuna tinali mipingo ya mpiri kuonongeka. Samfa zaena. Ndamanga ndanena utumiki umene utumiki oyipa kwa mpiri pa dziko pano. Muzikhala meeting onga Joshua. Muzikhala meeting zokambirana. Taitanisa Joshua kuti adaitanitsa akulu wa Israeli. Adaitanitsa adanya ena atsogole. Bilifa pali akulu ndiye palatsogole. Beba nakuti Joshua adaitanitsa meeting. Anthu amene adaitana nawo. Number 1 akulu. Ndekuti zaka zawo mwinagaza 100 chakuri. Ena zaka 80. Adaita masiku amene ajanza tomakhala zaka zambiri. Muna zaka 100 koma kuti sukuti nsana wachoka iye. Ali bwino. Koma lero zaka 70 akwenda ndi ndodo. Lero 70 years ni ndodo. Ukafika 8 nkumati koma Mulungu ndi ansunga adya makrisimisi ambiri. Joshua pa meeting yake adaitana akulu amvula zakale.
amari wakulu ndi mdambo muzimira moto. Abwere akulu pakati pathu, abwere akalekalewa. Adaitanitsa gogo, bwerani muruze nzeru. Biliva munthu akakula sikuti tidzidana naye, ali ndi nzeru, adaona zadzana, akudziwa zinthu zimene ife sitikudziwa. Joshua adaitanitsa 1. Number 2, adaitanitsa mtsogoleri. Mtsogoleri akhoza khala mkulu kapena mwana, koma ni mtsogoleri. Ndifache Bible nakuti mudzipereka ulemu kwa akulu 1. Number 2, atsogoleri. Akhoza khala wina ngwa mkulu koma si mtsogoleri. Bilifa mukundifaka, wina akhoza khala kuti mbazaka 90 koma si mtsogoleri. Wina akhoza khala wa zaka 34 ndi mtsogoleri. Nde Joshua adaitana akulu 1. Number 2, adaitana atsogoleri. Tabwerani. Achitatu, adaitana oweruza. Amene adali oweruza. Tabwerani. Kenako adaitana makapitawo. Tabwerani. Ndiri miringi, tiri nchonena, tiri nzakambirana. Msonkhano mene ndufuna akulu. Msonkhano meno miringi mene ndufuna atsogoleri. Mu miringi mene ndufuna oweruza. Mu miringi mene ndufuna makapitawo. Kuti tikamanga timange. Amandidalisa mtumiki uyu bwanji. Biliva anthu adasonkhana. Tikamanena kuti meeting. Atsogoleri anzanga tamverani. Ngati simapanga meeting muyambe pano. Ndipo muyambe pa group ino. Ife timakhala meeting pankati pamoyo. Group imenenso muzikhala ndi meeting konko ndikumakambirana. Tiyende bwanji. Nde meeting imakhala mzinthu izi. Meeting imene agendas. Mukupanga meeting pa zolinga zanji. Meeting imene mwasonkhanitsa anthu pa cholinga. Mukudziwa ali anthu ena anthu kwasonkhanitsa makhalebe nawo chonena. Kusonkhanitsa anthu akulu atsogole kudzangoseka basi. Kodi mukiona bwanji dziko? Awine ndani? Inu mwaitanisa meeting kudzatusa kuti dziko yawine ndani? Anthu opemphera koka. Agenda yanu nja. Mukudziwa meeting ya mpira anthu amajomba mukamaso mfundu. Hallelujah. Tili ndi meeting amene timachita kumana tonse face to face. Masiku ano ndi technology Biliva. Anthu ali meeting, Zoom meeting. Nkumachita kuona na nzanga uyo, wina ali ku America, wina ali ku Botswana, wina ali ku Mozambique, wina ali ku Malawi, wina ali ku South Africa, wina ali ku Kenya. Meeting nkumachitika machita kuti Zoom. Olo yomwe ya WhatsApp call. Anthu nkumapanga meeting. Nkumakambirana pamenepo. Mfundo nkumathira pamenepo. Zonse nkumayenda. Mitundu imene ya meeting. Tili madzimu Biliva. Now, tikamati tili ndi meeting. Pamakhala nkhala pa mpando. Amene amaitanitsa meeting yo. Nde amene aitanitsa meeting. Akhale ndi chani. Meeting imene mutu wake ndi chani. Ndipereka chitsanzo. Mwachitsanzo mwaitanitsa anthu. Cholinga chanu mufuna mukambirane za msonkhano. Chitsanzo chabedu. Ndiye kuti ngati uli mutu ndi nkhani ya msonkhano. Msonkhano wa Easter. Chitsanzo. Ndiye kuti tikukambirana nkhani ya msonkhano. Ndiye mumayika agendas. Tili modzika. The agenda number 1 pa msonkhanopo ndi malo. Ndiye mumalemba tikakambirana za malo, agenda 1. Agenda number 2 tikakambirana za chakudya. Agenda number 3 tikakambirana za ulalikira. Ndekana komo madzalemba sona kuti AOB
kapena kuti any other business pali zina zonjezera pamwamba pa maajendawa. Kodi pali ina nkhani ina imene tikhozanso kuyikambirana koma mwina sikhudzana ndi za msonkhano. Any other business simakhudzananso ndi zimene mwakambirana. Brifati limodzika zimene zidzimakuzorumikiza, zimene zidzimamanga banja izi, zimene zidzimakuza kampanizi, zimene zizimapangisa dziko yende bwino izi. Haleluya! Pamafunika ma meeting mbamamo, ma department onse ma meeting, pamafunika ma meeting mipingomu, pazikhala ma meeting magulupumu, muzikhala ma meeting ngakhale mabanja anthu adzikambirana. Bilifa ndikulankhula ndi wina chatsopano tenzonadi zinthu zambiri zaonongeka chifukwa chopanda ma meeting. Chepesani zija zoti wanzeru ndine. Mukundifa? Ndanena zimuchepese. Muphunziranso, mudzimveseranso ganizo la ena. Now, mwakambirana, mwaitanizana, maagenda ajatuluka, nkhani ndi msonkhano, agenda number 1, malo. Ndiye mumafunsana, msonkhano wa Easter ndumenu. Malo wake, ndi ati malo. Tikasonkhana kuti, ndena mapereka. Mene zilili, according ni mpingo watu, chichechi chachikulu, nthawi ya Easter kumakhala mvula. Bwanji, tikakumane ku Blantyre, kuti chichechi chachikulu, komanso, tikayika pamenepo chani, masheta. Malo wina abwereka chabwino bwanji ukadakhala ku stadium, tikakumane ku stadium chifuka mpingo wathu ngakulu chachi silingakwana mukambirana. Sikuti wina nazoti tikakumane ku stadium dzachikunja stadium chani kumene kuja kumabwera satanism zimene zoyeta sichos ndi meeting itu. Sikuti anthu amvesako zokha uloleso kuti anzako apereke maganizo awo ndi meeting. Ndemo mazamanga malo akhala pakuti tikakumana msonkhano wa Easter kuboma la Nsanje. Kumene kuja kumatentha kumatani ndi mmakambirana. Tichite bwanji ndikutenthako mwina adi kuludzudzu. Tichite bwanji anthu akubwera tigule makoiro anthu dzikagona malo tidzipemphera pakuti inde nanga anthu adzikadyera kuti anthu adzikagona kuti tikukamba pamalo pomwe paja ndiye kumakambirana tipeze loji yakuti tikapangeza kuti kukambirana awatuluse mfundo ndimati ndinene pano mukakhala pa meeting mudzilankhula pali ena umbwambwa ndinanako amangokhala tondoviro pamenepa bwanji msonkhano wa Easter tikaupangire boma la Chikwawa oya tikakambire boma la Chikwawa kana ayi koma pamene tikapangire kulongo yes alipo ena sapereka ganizo chilichonse ndi yes anthu amene amaononga zinthu. Ndipo pali zinthu zina zimachoka pa meeting osalankhula zimakalankhula kunja kwa meeting zinthu zosokoneza osadzadzitanisa zichonse ni committee. Mudzadzimva panja inepo mpaja ndali ndi mfundo masidanene zimeja sisida ndigwire ndinene pano ngati udali pa meeting anthu akambirana ndipo asayinira kaya wavomereza kaya sudavomereza wangokhala chete ndiye kuti iweyo wasayina nawo walembedwa pa meeting ya anthu 11 tagwirizana tonse kuti msonkhano wa Easter ukachitika ku Blantyre ngakhale maganizo ako sudapereke. Meaning yache ndi imene ya meeting. Kaya wakhala tondoviro kaya wanena koma ngati amanga kuti ku Blantyre ndiye kuti waswavomereza ku Blantyre usakanenere panja haya ine sidagwizane naye ine sidikugwizana ndiye kuti ndiye munthu wowononga munthu woyipa kwambiri ndipo ndiwe mfiti. Munthu amene amabisa maganizo ache pa meeting ndi mfiti. Apapa sinamalize believer ndi katundu ambiri okhudzana ndi za meeting nthawi sikutivomereza munthu londole mmawa bwanji adadi tazindikira meeting njofunikira kusakambiranako zambiri zaonongeka mabanja ali gwedegwede awo samakambirana chimpingo icho chilipenda samakambirana wina amangodzuka ndi mfundo zache ndi akazache kumangolengeza
Zotsatira zake mipingo ya mpira unongeka, magrupu ya mpira unongeka, mabungu ya mpira unongeka, boma dziko unongeka, madisi dziko unongeka za mpira. Jehova mutipatse mzimu wopanga meeting kuti zinthu zilongosoke m'dzina la Yesu. Oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.